Halo teman-teman, kalian tahu nggak sih kalau batuk itu punya etika tersendiri? Batuk jangan asal batuk ya, ada etikanya. Yuk, simak etikanya. 1. Gunakan masker. Langkah awal dan paling penting. Siap, gunakan masker. Fungsinya apalagi kalau bukan untuk mencegah menyebarkan virus ke orang lain. 2. Tutup mulut dengan lengan atas. Ini adalah etika batuk yang benar. Ingat ya, pakai lengan atas, bukan telapak tangan, kepalan tangan, apalagi tidak ditutup. Yang ketiga, tutup mulut ketika batuk dengan menggunakan tisu. 4. Buang tisu ke tempat sampah. Dilakukan agar virus yang menempel tidak tersebar kemana-mana. Nah, kira-kira begitu teman-teman etika batuk menurut Kementerian Kesehatan. Terapin yuk mulai sekarang demi kesehatan kita bersama.